C'est mignon garçon, c'est mignon garçon, c'est mignon garçon. Il est venu au monde avec beaucoup de cheveux, beaucoup de cheveux, beau et soyeux, beaucoup de cheveux, beaux et harmonieux. C'est mignon garçon, c'est mignon garçon, c'est mignon. Il est vraiment venu au monde avec beaucoup de cheveux beaux et soyeux, beaucoup de cheveux beaux et harmonieux, tellement beaux et harmonieux que ses parents ne veulent jamais les lui couper, mais ses tantes tentent de persuader ces derniers. Mais écoutez, même si ses cheveux sont beaux à tuer, ils se doivent d'être coupés, au risque qu'ils ne soient souvent visités par des poux qui vont lui causer, des maladies qui vont lui coûter sa beauté. Oh, mignon garçon, c'est mignon garçon, c'est mignon garçon. Il est vraiment venu au monde avec beaucoup de cheveux beaux et soyeux, beaucoup de cheveux beaux et harmonieux, tellement beaux et harmonieux que les filles du quartier se battent pour le draguer, être dans son champ de vision, attirer son attention. Mais mignon garçon, aucunement coureur de jupons, leur répond: je n'accepterai que les avances de celle qui aura beaucoup de cheveux naturels que moi. Alors les filles, elles partent stressées. Elles partent se tresser. Laissent tomber les faux cheveux qui, quand il fait chaud, font gratter et reviennent faire comparaison avec mignon garçon sans succès. Elles s'en vont au bord de la mer, demander au génie, au Mami Wata de leur fournir beaucoup de cheveux naturels sans succès. Elles s'en vont dans la forêt sacrée de Baie, l'ancienne, pas celle d'aujourd'hui qui se tient sur des milos. Elles s'en vont, demander au génie des forêts de leur faire pousser beaucoup de cheveux naturels sans succès. Et mignon garçon grandit avec son outil de séduction sur les filles du quartier. Aussi commence-t-il à se moquer des chauves. Vlam, des jours sont passés, vlam, des mois sont passés, vlam, quelques années plus tard, mignon garçon commence le cours primaire. À l'école, pas de place, on s'entasse, jamais la paresse, on se tape, on se frappe. Les enseignants somment mignon garçon de couper ses cheveux, parce qu'il parle à vue aux autres élèves. Mignon garçon, gentil garçon. Mignon garçon coupe ses cheveux, mais aussitôt, il repousse encore plus beau et plus soyeux. Oh, c'est mignon garçon, c'est mignon garçon. Vlam, des jours sont passés, vlam, des mois sont passés, vlam, quelques années plus tard, mignon garçon arrive au lycée. Il a la possibilité de garder ses cheveux. Il en fait une coupe spéciale. Il fait partie désormais des afro-affreux. Mais mignon garçon continue cette fois-ci sa moquerie avec ses amis à l'égard des inacheveux. Vlam, un beau jour, mignon garçon se réveille tout gai et tout gris et, surprise, il constate qu'au beau milieu de sa tête se forme à grande vitesse un désert. Ah. À partir de ce jour, mignon garçon s'abonne aux casquettes. Ses amis ayant constaté ce changement soudain veulent savoir pourquoi. Alors mignon garçon les rassemble un beau matin autour du net et leur dit le cœur net: les amis, en fait, si je me suis abonné aux casquettes, c'est parce que j'ai constaté sur ma tête une pure métaphore. Observez bien, ma tête comprend 3 zones. Une zone A, une zone B et une zone C. Les cheveux de la zone A sont brinque-ballant, chétifs, sveltes. Ils vivent à $1 par jour. Tandis que les cheveux de la zone B sont bien développés, nourris à satiété. Les cheveux de la zone A sont exposés au soleil tandis que les cheveux de la zone B profitent des sueurs qui coulent de la zone A.
Les jeunes cheveux de la zone A, fatigués de vivre la misère et la pauvreté, veulent partir vivre dans la zone B. On leur demande un bout de papier. Un quart de papier. Ils veulent contourner ce quart de papier, alors ils tracent la tangente et échouent dans la zone C. Le désert ou la mer Méditerranée. Mais moi, je peigne toujours mes cheveux avec le même soin, le même amour, afin qu'ils sachent qu'ils habitent tous la même tête. C'est mignon, garçon.